Wa em quwet bo şima rê. Wala keşke boncu. Şima sege. Güzel boncu, pîre. He, tiya se kena wa em? Zey ma qalî vaje ha. Ma tiya se kena, rehet a? Weşîya, tu weş bê, tu senîn ê, hal keyf senîn ê? Berxudar bê. Namê dewa şima çiçî ya? Şarkunî vaje. Şarkunî. Şarko? He. He. Tiya nika çiçî pewjena? Ez o çerç pewjan, ti weney? Çerç? Ha, ti weney. Ez weno mo dekrê weno ama germ o nika nêwerîyeno. Werîyeno, werîyeno. He. Ti şena ma rê tarîf kirê, no keşk şima senî pewjenê? Aha, nan bizono, ez tiya ra nîme, ez ta Adana. Kotî ra? Adana ra, Adana. La çi Adana, Zaza esto xana milet mi rê. Tabii ya, doğru. Mi rê ti de vajî. Ez vaja, ez Mithat Paşa. Tamam, rind o. Hele no keşk senî virazîyeno, hele vaj. Ha, ey lajî ra vaja, bira. He? Ey lajî ra vaja. Amin. Allah şima, ey lajî ra vaja. Tamam, nê, o nê, mi rê şima, mi rê şima rind ê, şima vajî. Baş. Nika sifte şima kuwete senî virazenê? Çi? Kuwete, kuwete. Kuwete çi diye, kuwete çi zono? Dan şima çi kardê mîya? Do kar mîyo. O çiçî yo peki, do kar çiçî mîya? Döyme o. Döyme nê, kuwete vanê. Döyme tirkî yo. Kuwete işte benê değirman. Ha, benê arîye. Tu çemî la, tu tim tirkî vana. Ne Adanayıca, ez mi rê na nêzana. Ti vaj wem, ha. Kuwetê şima senî kuwenê, kotî kuwenê? Birayê ma nêçên, ma cirewto. Erînaw. Ha, ma erînaw. Ama verî şima soqin di kuwitê? Ha, ma verî soqin di çiwitê. He, he. Ha, nişa işte aynı ma erînaw. Erînenî mi çenî mi da, du. Kenê doymuyor. Ha. Peki, çend firaqî kuwate, çend firaqî do kenê ci? Wala birayê ma qebala çeyim da. Qebala, nîma nîm. Ha. Ama bolê ci du. Ha, bolê ci du. Hı hı. Bazo nêk senî virazenê? Beno qalin. Ha. Beno zê lincî. Ha. Wila guzik kenê, nûncikî danê piro. Ey danarê tê zonê, tê mi ra von, ey danarê tu ra estendo. Ê ma sêna gî winî kenê, belkî şima baş xesçî. Şima. Ha. Bira mi çenî meno lez, lez, bunî sero, nûn ro naylonî sero. Ha. Tamam. Başlangıç yeri sen esto, bir de tarif. Başta. Hı hı. Başta baxna du. He, he. Do çenîme de. He. Têv donîme û doyzeme qestîyo. Doyme şuwenîme, çenîme de. Powjenîme, bonî sero fînîme. Tozuna. Banî sero ama zê senî ke, yanî bol, zê mastî bo, yoksa zê lincî bo, pêt bo? Hayır, ben nar hînî ona terçan, ona ro. He, wina gamna terk kena. Ha, hînî ona terk. Ke beno honik. Ha. Wina zê tas virazenê, ne ke? Ha, ha. Tas nûncik danê piro. Ha, ha. Ma Zazay nûncik da, mi Tirkî kardî danê piro. Zeydê şima, zeydê şima, aynı. Tamam, o zaman şima jî Zazay. Ha, ma Zazay, ma Tirkî mi? Tamam. Tirkî çarş bawjenî, Zazay çarş bawjenî. Peki ma Kirdasî mi? Sizin birayê mi şima Tirkî, Kirdasî. Nê, nê, şima, şima. Şima Kirdasî, Zazay? Ma Zazay, ma Kirdasî. Tamam, tamam, berxudar bê. Allah razî bo. Allah razî bo. Na, bira, merheba. Merhaba abi. Ti tiya manê, xurbeta manê? Ez Tersim manê. Tersîs manê? Ha. Kam mahla de? Gazi Paşa. Gazi Paşa, ha, ha. Tu peki Facebook de Zaza Mustafa Jew tu eşnaw? Zaza Mustafa? Jew. Facebook de, ha. Yo, welatê ma Zazakî reportaj keno. He. Keşk meşk anzeno ci, dolabirê soqên. To nêeşnaw? Ha, daha raşt mi nîyo. Baxa bundan sonra gireriz. Nîwa tepîya, ha, nîwa tepîya. Kamera mi Tirkî nêanzeno, mo xerpîyena. Ha, heno. Ayarê ci bol. Bundan sonra, nîwa tepîya. Nîwa tepîya. Çova kamca? Zaza Mustafa Jew. Zaza Mustafa Jew. Ha. Jew yanî, ha, jew, didin nê, jew. Jew, didin. Tamam, o zaman bundan sonra tiya nîyonceno, tiya yoksa girmiş ben, tiya. Peki, ti amê tiya îzin a yoksa? Amê tiya pîyê mi ameliyat bî. He. Heqayrê ya amane. Bak, qismetê, raşto keşkik yo. Ma qismetê ma rê keşkik. Tamam. Dakika, şima ki na hazırlamışım, şima ki bu. He? Vallahi ez ci ra terseno, germ o. Wa honik bo ma bûm. Germ o. Allah razî bo. Ama şima zehmet wardo ya ma. Hele bol sarımsaklı var ya, böyle tereyağlı yedi mi var ya. La bu tirşîya falan kameran bixerpinê. Ya tirşî awa nêanzena. Boya Sîrya yeno ci ra. He? Ez ê ma vajim, xay Zazakî vaj. İşte bol sarımsak. Sîr, sîr. Sîr. Sarımsak ya. Sîr, sîr. Sîr, pirpar, pirpar kenî mi? Pirpar mi nêkî. Pirpar bino keşkî nîyo. Belkî dapîra mi kerdî bîn da ma pirpar mi nêkî. Dapîra mi nêkerdî. He. Zehmet mekirê, ma nanê xo wardo, ma gayo pawin, ma ciwîn biçarnim. Çira keşkê xo biwan da se. Ene tiya keşk mewe. Keşkê xo biwan mi kaçî. Vallahi. Tamam. Şun tu rê qabul no? Firaq yana. Berxudar bi xalam sonin. Peki, dewar esto? Dewarê mi çin o, ez o Tersus o. Te Tersus o. Ha. Belki Tersus dewarê to bi? Ez o misafir o tiya. Tersus dewarê to bi? Zamında beşin çin o. Verî bi? Ha. Nika çin o. Belediye başkanı kar yasak. Ha. Ha. Hemen de kar yasak. Ha. Ha, misafir o mu? Vayem dewar esto çin o? Dewarê ma esto İbrahim. Maşallah. Ê mi jî estê ha. Ê mi jî heşt colikê. Heşt colikê, di mûncê. Jû cenêka. Dina lorekê. Di mangey, di gay, di herî. Şima gayo se kenê, hêga ramenê? He, cit kenê. He. Berxudar be. Golikî çin ê? Golikî, golikî rot. He, he. Manga bol şit dana? 10 kilo? He. Ê dewa o zaman. Ê dewa. Oğlum peşa hala dirî cên war zifî ra bar, zifî quwetî. Hala bê tayî hema mesela. Ha. Ha. Zilfî. Peki. To rê zehmet Zilfî bê hewa de. Zilfî yalnız. Cixaro feka Zilfî bo, Zilfî bidîndo. Zilfî cixara berd. Zilfî gama gama încemîn ward ama wî dest nêşno. Nêşno, nêşno. No, o pa nêşno de çiyo. O pa nêşno, pa nêbeno. He? He? La no beno, beno, ha. O nêbeno ya. O nêbeno, nê çî nêzanê. Qerese. Qerese. Ama qerese jî barî bo, o şikeno. Ya no 100 kilo beno. Gerek hewa diyor ya, winî 100 kilo beno se. Ne da? 100 kilo ya bol o. 100 kilo ya 500 se zor. Hanena, te kek pojin. Quwet bo, to ga yardî ha bira. He. Allah to ra razî bo. Peki abi. Şu awa honik jî bur. Ondan sonra ma rê duayî bik. Ma gayan to meşhur kim. Nika vano, nika vano no çi gurwe, no çi gurwe şu ardo mi sera. Oo. Mi xwu rê tavayê dî yaw. Embaz, mi xwu rê tavayê dî. Mi tuwê dirik dî, hele binir bak. Vay, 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 vay. Oo. Bostanê ma dehl û dirik o, serbicêr o, kaş û telî yo, pêro guncêr o. Erdê şarî hezar citêr o, findiqêr o, fistiqêr o, azgilêr o. Sermayeyê ma di bizêkê jew golik o. Hevê qehr o, hevê